Hello, welcome back to the channel once again. Hope ase aro prarthana ase apuni khan sob bhale thakibo. Etu nishina moi aro moi la family bi bhale ase. Ena hoina moi laga chokra laga birthday din te matha ghurai ase. Next Wednesday hoi jaise, hoile bi etia tak matha tu eni ghurai ase. Hoile bi like 60, 70% tu eni bhal hoi jaise. Enai bhabona ase. Ena hoina etu nohoi kena moi la chokra bi yate. Etu nohoi na moi church manu ahi kena program ase to yate rukhi na ase. Etu karne upai nathaki na uthi na kiba kuri ase. Moi jana manu aro friend khan, family khan aro church manu khan para pray kuri dia karne moi etia tak bhale ase aro kun kun para moi ke financially hoile bi ki ki para hoile bi help kurishe. Kha lua bhal di kena moi ke ena bhal kuribole dishe. Apuni khan ke bi bishi khushi ase. Ena kurina especially family ekta para local murgi ekta dishe. Etu para bishi takat ahishe. To tai khan ke bi bishi thank you ase. Ajikali local murgi bisaribole aro pabole bishi dikdar ase. Enakai upai nai, room extra nai. To enakai sizing kuri dishe he. Ena hoina yate ghumai ase. Kun ahishe etu khan to nokobo. Aro enakai. Aro chokra la lesson likhi dishe, tai tu complete hoishe, ena hoina bahar ekbar jaishe. Aro chokra bi yate. Hey, what? Alang aler no? No? Ojai tang aro cheka ase. Aro kapra khan kali rati tu ulai kena rakhi dishe. Ena hoina sukai ase. Aro dada, etu tuli tu Mokokchung ja laga ase. Bus tu na, ena kurina tai khan bi Mokokchung jai ase. Tuli pura ahi ase de etu khan na. Enaka ase din tu, he, eman sundur. Aro moi la sabji bi ulabole koi yate start hoi jai ase. Aro kot kot te ase. Etu khan te bi ase yellow yellow color na. Azan khan koi moikhan toh. Ena ase. Upai nai. 10 minute tai khan aram pabole ase. Mane etia lesson pura khotom hoishe. Noksa. School bag endang se pia shiba. Olop khilibole dibo enaka. Aro Papi! Aro first time mota moijon racha marcha toh lagai thakine this time dhuri ase. Manu khan la ghor para kiman ani na lagaishe hoile bi muri thakishe. Moi ekta toh ulai kena khaishe de. Hoile bi aro jhal aha nai. Oho, etu philai dibo lage toh he. Apuni khan bi ghas toh na enaka ulaishe koile philai lobi de put put na, nohoile toh ghas toh bia kuri de. Enaka khan na. Aro etu kun ase? Oh, koa toh. Hi. Aro ase na nai na? Etia tak tu nai na ki? Bacha karne. Aro etu, aro hi. Shake. Salam. Shake. Moi gao thik nathaka para tai khan bi olop din gosol kuri dia nai toh. Aji toh kuri dibo. Time save hoina. Etu bi eman tak ahi kena thaka morning te moi kati dise. Sas lobole napara hoise. They are ready for school. Aro sabi na, notes khan toh tai la sabini laga kunuba pen pataishe la. Long pant sob te ena lagai kena aishe. Upai nai, dhulai bi najai. Aro extra long pant nai, lagai kena jabole olabo. Uniform te toh ase hoile bi Wednesday la te toh nai toh. Chokre. Turn. Tense ya hayo anga. Wow. Talak abi chim tse shin do zang jo. Very good. Upai nai, manu laga hoile bi bacha khan tate buhibo koi ase. Moi khan la morning toh enaka ase de. Bye bye. Etu chokra laga bhat ase. Aro na jibo na. Ano kan dia ase chokra.